Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini a video long mangke nili. Pini bangke eson a hormu kache enam ji fansi nonili hempen ke barik populo lasi nangli tum tame nanglang nunik thak kupi a hormu tong nili kache enam ji neke nonili hempen barik ponon hempen bangke ke dam populo don malitum de honte. Don malitum nili hormu nang kache enmang lapujo. Iglong ansi ke bang jo lahan lo jo hormu ke nangli tum tame chini ta haipo don malitum alangli fan ke Kirby Entertainers long actor lo alangli ke Libertson po alangli men ke nili iglo alangli long ansi nili non ke bang jo alangli nili fan jo formu nang ke npidun pot alangli fan ame choro parpik lo don mali to Golden nol ansu se ke goit hit afan hai body sun ansu se sabun da support na tabag yan ta ansu se kantik le demi kan lalo choro lo ingin kita kacena mahormu ke lahan lo jo nangli tum kacini tum da do po kacini ne tum da do ko thek la sinili nangli tum mana pacini po lake Google AdSense apin bang ka ardo sidolo dan mali tum lage kopi lo nili YouTube long sai ke claim cikluyon ke pleng alo lasi la so sai ke claim pen ang thek kachelong bangke non anhen don mal non bangke ang thek kachelong lo YouTube pen si niliphan la so alu nang palig lo Google AdSense na pin bangke la so pin jong sa awe pute ala payment kilong hot bangke account long anang dut le depo non mal tum lasi la so pin jong si padut lo pulote ala YouTube pen payment kilong dia payment dame account long si nang lut po don malitum lahan no nili cikluyon kep ke cepaduk lapen ke nang litum akang hon lapen ke nang litum nang support dun join ni penang litum nili video nang kilang dun pi lapen ke like share comment sang pi dun nang share pi la so join ni pen sinili non an mangke ang tek chilong lo nili video ka selam ang tek chilong lo Google AdSense pin nang lilo don malitum lasi nili ning karong nang cepak lang ang tung le nang litum han lasi la so good news bang tame nang litum han nang che share lo don malitum lasi nili nang litum atheng no si non man ke la so pin nang kile pot la so Google AdSense pin nang le pot ing pui po don malitum la han no cho Google AdSense la han no cho daksi dulu don malitum Google AdSense pin mangke nili non nang litum atheng no nampak lang lo nili Google AdSense pin tame lasi nili kadok kawe phan tame ninga klong pen choro par piglo nang litum la an nili phan nang support la pen ke nili phan kang hon nang ki pia por nili video nang kelang pidun pen la pen ke like share comments nang pidun pen na pen ke nili video nang share pi pen choro par piglo kadok kawe phan sidame lasi nili non kewang helang dame lanzo sia video kaselam ponji phansi nili chisig lo nang litum han lanzo se mesen na video na paklang ponji na paklang ji phansi nili chisig bom lo don maritum lasi nang litum kang hon pen ke nang litum support ke nang solo don maritum lasi kai ke tame tengni grino nang litum like share comments bangke nai pidun tengni ne derno la pen ke nili video mate nili channel long akimilang plote nili channel long subscribe dunji phansi ningche thelo don malitum nalo lasi nili tame kecheng benon an sitame iplang weda phone ben si nili tame video ta selam bom da pensi edit bom la pensi video hai hoi tame nang litum hana paklang bom don malitum nili long non matke video quality a weda thek athema nilita me iplang weda phone men si nilita ke pangcheng lo non anta me
la so phone ben si nili tame video ai hui tame selam bom lo nili long video hai quality message phan ke asona mung do nai mati don mali to no nili long ke asona mung tame thang ta we pena tripod putawe lang mic ta we la pen ke gimbal putame ave la si asona mung ave penang la phone plang ban sini li tame selam bom lo nang li tong hadame na paklang bom lo aso pose video quality bang me sensor da the don mali to la si nili ke claim ke dam la pen ke nang li tong han na paklang ji phan se nili bor i bom lo ke me sen na paklang phan se la si non nili me thang ma de chi chini lo nang li tum nang kilang lon tum se chini pon nili ke chok che ke le dokok bolote hola comments box bang ke open for all lo kado ka bevans tame message comments ang pidun me lo nili ke chok che ke le do positame nang li tum si na pakeng non bom nang po la si nili tame che pakeng ponje phansi bor ipon bom panang li tomhan video mesen na paklang mon thek ko don mali to la si choro perfect lo kado ka bevans tame la si pini a video bang enili la pon sing tonic ko next vlogs mate next a video long le tum chitong pe 9 te kardom kado ka we phan sitame do me thak me